بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Mangga urang halaman 2280 hiji panghandapna kagungan paragraf terbawah nomor 2 baris, kemudian halaman berikutnya 228 kilo. Wal haqu yaqulu, Allah dadawu minal ladzina hadu ti sabagian jama-jama Yahudi, padahal tias kecapna tepatna dan tawis jama-jama anu jadi Yahudi, da kata kerja jadi Yahudi. Yuharifuna kalimah ngarobah kalimah, yuharifuna ngarobah engke tiasa dipintonkan gambaranana an mawadihi dari tempat-tempatnya, ngarobah kalimah-kalimah tina tempatna. Korban teh kitab suci di Eropa bahasa Sunda. Wa uridu kaula Gusti Allah, maksudna gitu, uridu kaula Gusti Allah antan tabihu supaya aranjeun waspada, hati-hati, ningkatkeun perhatian ila anna uslubal qur'ani yen tataba susunan Quran nu janten objek yuharifuna teh eta dina agama-agama yang lain, dina kitab suci yang lain teh dina Quran ge aya uslub kecap susunan Quran yati fi badil mawaqi'i bi alfadil wahidatin, aya dina sabagian tempat dina hiji lafad walakinahu di lapan hiji walakinahu tapi ya dulu dibanding an ibaratin dengan redaksi ila ibaratin redaksi yang lain gitu di Quran teh kecapna sami tapi dibanding posisina berubah-ubah berarti tarkib. Upami bapak-bapak maos Jalalain aya sederhana tafsir Jalalain tapi teh sesah gitu, gampil dibacana tapi sesah memahaminya dan artina sabab hiji kecap beda tempat beda artina gitu. Takwa di dieu mah kieu, takwa di dieu mah kieu gitu. Iman di dieu mah kieu, teh Jalalain teh kitu. Kadang-kadang dianggap enteng dan dianggap studi pertama diajar maca. Studi pertama diajar maca Jalalain gitu. Tapi itu dianggap enteng, tapi justru jero. Jalalain teh dua jalal, ada dua ulama namanya pakai Jalalain, Jalaluddin dua-duanya. Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin yang kedua Jalaluddin siapa? Jalalain. Tah ipis seperti catatan kaki tafsirna teh. Tapi yang diamati eta. Jadi kecap ieu dina ayat ieu mah ieu, dina ayat sanes tidak seperti itu, beda deui gitu. Pan urang mah sering kali takwa gitu di setiap tempat. Nah itu. Kanggo masalah ieu sabab dina tarkibna beda, manana beda, tempatna beda, manana beda, siaqul kalamna beda, mananya berbeda. Fayuhayyilu ashabu nadratis sathiyah anal amro zakrorun. Nah, Syekh As-Sarawi terutami anu paling tegas mengatakan di Quran tidak ada pengulangan. Nah kadang-kadang ulama yang lain juga mengatakan ini taukid, penguatan, sadar gitu diulang untuk penguatan. Syekh As-Sarawi tidak menganggap begitu, bahwa tidak ada pengulangan. Gitu. Setiap ada satu ayat, kemudian akhir atau datang ayat yang baru, yang mirip sedikit apapun bedanya menunjukkan berbeda. Gitu. Jadi itu ayat pengulangan hakikatnya Syekh As-Sarawi mah. Seperti tentang kedatangan penciptaan Adam kan di ayat ini ada, di ayat ini ada, di ayat ini itu tidak sama, itu tidak benar-benar pengulangan gitu. Pasti ada informasi baru dan yang saling melengkapi. Jadi sama sekali tidak ada pengulangan yang mutlak ke ayat. Gitu Syekh As-Sarawi. Lakinnahu laisa kadzalik, tapi tidak seperti itu, tidak ada pengulangan. Mitlama contohna yaqulu maratan. Nah, kuring disyarat di itu di payun. Contohna salah kapeung yastaruna dolalata bil huda. Nah, nganggo bil huda. Wa maratan la yati bil huda.
tapi sakapun tengah mobil huda. Kasamani dalalati sebagai pembeli kesesatan. Pembeli kesesatan. Wa yaqulu yastaruna dalalata. Sabosen diawas ke orang ayeuna sateacana ayat ieu, ayat rangkaian surat An-Nisa. Tengah mobil huda, nu di Quran Al-Baqarah bil huda, di mah yastaruna dalalata wungkul tengah mobil huda. Walam yatafitu ila anna hudal fitrati matmusun indahum huna. Di dia nuduhkeun yang petunjuk sudah sangat jauh dari mereka gitu. Sudah sangat jauh dari mereka. Situasinya berbeda. Ketika memberi kesesatan dengan petunjuk, mereka masih dekat ke petunjuk gitu. Tapi ketika tidak disebut berarti kondisi yang dibicarakan itu hudanya sudah jauh gitu. Atau barangkali lain tempat hudanya sudah tidak bisa disebut lagi, tidak usah disebut lagi karena sudah aya kalintang bisa jerona dina diri fitrah gitu. Tak itu maknana yastarauna dolata bil huda berarti hudanya dekat. Kemudian yastarauna dolata wungkul ada makna pertama karena kan mereka sudah jauh dari dolala, sudah jauh dari huda. Jadi si petunjuk sudah tidak bisa lagi dipakai pembeli kesesatan karena mereka sudah lama meninggalkan petunjuk. Atau Nabi si petunjuk tidak bisa dipisahkan dari diri, tidak disebut tidak ayat di diri, tidak bisa jerona gitu. Lebih maksud iman fitrah ya, iman fitri. Kata diawas ke orang sadaya, kang Sayyidina Ali sebat nyaurkeun ari urang teh apa Muhammad ti pangeran urang, apa pangeran ti Muhammad. Gitu kan dina sateacana. Apakah kita kenal Tuhan karena Muhammad? Karena Muhammad karena Tuhan. Teh pertarusan teh mohon kada. Tadi teh tiasa di Umar dina mimbar gitu kada hati-hati jadi salah paham. Maka Sayyidina Ali menyebutkan kita kenal Tuhan dari Tuhan. Kita kenal Rob dari Rob. Bukan kita kenal Rob dari Muhammad. Muhammad menerangkan apa kehendak Tuhan. Muhammad menerangkan apa kehendak Tuhan. Ada jelema apakah pangeran maka sejak awal terus aya dina dirina gitu. Satabi-tabiina jelema, sabadagang-badagongna jelema ya mereka punya Tuhan, mencari Tuhan. Nalika kepepet semuanya berteriak mencari Tuhan. Gitu. Berarti Tuhan sudah ada dikenal oleh fitrahnya gitu. Tatan dipimaksad yastaruna dolalata bil huda, sareng yastaruna dolalata tanpa bil huda. Kondisi hudanya itu boleh jadi karena sudah sangat jauh. Yang kedua tidak boleh disebut. Kenapa? Sudah ada di dalam diri manusia secara fitrah. Kangjeng Rasul diutus ka urang ka naon ngajelaskeun naon kahoyong Allah. Ari ngeunaan pangeran mada nurani urang sudah mencari sendiri kan begitu. Wa fil ayatil lati nahnu bisa dikhawatirina alanha dina ayat nu urang nuju di mulamanti cek bahasa Sunda nama gitu. Yaqulu subhanahu Allah dadawu yuharifuna kalima an mawadihi. Nah itu nu kadua. Itu bukan pengulangan sana gitu. Pasti ada makna yang berbeda dari dua yang berbeda itu. Tidak persis sama. Fakana mas'alata seolah-olah masalahna aslum indahum sudah ada pada diri mereka yuharifuna kalima an mawadihi tidak disebut mimbadi. Kenapa? Sudah berasal dari mereka sendiri permasalahanana pokokna. Fal kalamu munazzalu minallahi wudiya awalan wa do'ahul hakiki summa azalahu wa baddalahu wa wada'uhu makanahu kalaman goerohu misla tahrifihim arrajma biwadihi mulhadda makanahu. Jantan anu ieu mah dihilangkan dan diganti yuharifunal kalima an mawadihi dihilangkan dan diganti seperti lapad atau napi
ayat tentang rajam. Dina Injil sareng Taurat aya rajam, hukum rajam teh aya. Tapi jadi teu aya. Nah, yuharifuna eta mah dihilangkan. Nu ieu mah yuharifuna kalima an mawadihi harusna dihilangkan atau diganti. Seperti contohna hukum rajam teu aya dina Injil sareng Taurat. Padahal asalna aya. Itu. Ama qauluhu mimba di mawadihi anu kadua nganggo mimba di mawadihi naon hartosna fatufidu annahu marfa'u kalima muqaddasi min mawdihi al-haqqi wa wada'uhu mawdi al-batil. Itu ieu mah digantos nyawana asalnya kebaikan dimaknai keburukan. Dan ieu mah yuharifuna kalimah min ba'di mawadihi artinya naon? Ayat-ayatnya tetap ayat tapi maknanya dirubah. Asalnya menunjukkan kebaikan jadi berubah jadi keburukan. Enggak tiasa ditinggal di kasus bahasa sehari-hari tiasa gitu. Tiasa gitu. Umi aja jama ngariung mayunan durukan naon pe kecakup dina basa Arab. Ashabul du bukan ashabun nar, mun ashabun nar mah pangeusi neraka. Jami ngariung nyarepan durukan ulah ashabun nar. Saha ashabun nar mah ahli neraka. Ashabudu artosna kelompok menuju mayunan cahaya ashabudu. Benar, pan kecapna sami ashabun nar. Orang yang sedang ngariung seuneu ashabun nar bang, tapi tidak boleh. Karena ashabun nar beda lagi masalahnya. Ashabun nar mah ahli neraka. Nu ieu mah ashabudu. Jadi na bahasa Arab mah kitu. Teu tiasa terjemah langsung dipindahkeun. Sabab manana bisa yang baik jadi buruk, yang buruk jadi baik seperti itu. Sering kurang dibahas li kahadian Allah kagorengan kene tapi lantaran tarjibna beda mana jadi beda jadi tiasa dikitu-kitu gitu. Dengan sengaja dirubah kunaon bi takwil dengan takwil tadi teh anu hade jadi goreng wa tahrib hasba ahwaihim hasba ahwaihim dirubah sesuai dengan kehendak mereka. Jadi ayatnya diterjemahkan akur jeung kahayang gitu. Tanu kadua mah eta bima iktadothu sahwatuhum luyu jeung kahayang maranehna. Jadi ayatnya mah aya keneh tetap aya teh leungit teh diganti. Tapi manana asalnya buruk baik jadi buruk. Asalna universal jadi ngakurkan kahayang. Jadi bukan membenarkan Al-Quran, jadi pembenaran. Bukan membenarkan, tapi pembenaran. Quran jadi pembenaran ada atas keinginan, pembenaran atas tindakan. Itu berbahaya. Tapi kan seringkali orang berbuat seperti itu. Membenarkan Quran atau meneangan pembenar ama ku Al-Quran kan begitu. Quran itu dipakai alat pembenaran tindakan. Ternyata tragedi teh gitu. Tragedi Nasrani, tragedi Yahudi nu boleh jadi bisa jadi tumerap tepa ka urang sadaya. Wa jadirun biha itu disembunyikan. Fahina harafuhu tarakuhu kal gurim atau ditinggalkan gitu. Ditinggalkan kal gurim al munqati seperti kecap gorib yang tidak bisa dipahami, diantep dina katehatian aladi lama wadialah seperti tidak ada tempatnya. Famarotan yubadiluna kalam Allah bi kalamin min indihim. Kadang-kadang mengganti kalam Allah dengan kalam mereka. Digentos firman Allah dengan ucapan mereka. Wa marotan uhro di kali yang lain yuwarimu kalam Allah bi ta'wilihi. Anger aya kecap nama eta ngan hartina dipengkol ke ditakwil. Hasba ahwaihim sesuai dengan kehendak mereka.
kanggo faktana bapak-bapak tahun 1852 itu atas lami tina kasus yang terjadi, maka ilmuwan menemukan nyerat hiji seratan A Bible Defense of Slavery, pembenaran Bible terhadap perbudakan. A Bible Defense of Slavery judul bukunya, membeberkan bahwa perbudakan dibenarkan oleh Bible diabsahkan oleh Bible, pembenaran Bible terhadap perbudakan, seratan Raven Yos Friendship tahun 1852. Yang proses kekecewaan orang terhadap agama kan dari abad ke-10 kan nih. Bapak-bapak sering nonton film Robin Hood. Aya rampok tapi pembela masyarakat, diberikan masyarakat saha musuhna tuan tanah pemerintah jeung pendeta. Tuan tanah para bangsawan, para tiran kawasa kejam jeung pendeta. Naon kerjana pendeta mangdalilankeun tindakan. Eta marga disebut tadi digambarkan Bible membenarkan perbudakan, bukan Bible-nya. Ya sudah berubah itu, sudah gitu. Bapak Kang yang nggak bisa, nama tidak mungkin. Sadaya agama ya kan menyatakan seperti Quran, orang yang mulia yang paling takwa. Inna akramakum indallahi atqakum, semua agama begitu, bahwa yang paling mulia yang paling takwa. Tapi dalam agama Nasrani gitu, aya akidah kadieuna kan pasti sanes aslina, bahwa bangsa Eropa lebih mulia dari bangsa lain, bahwa Yahudi itu lebih mulia dari yang lain. Aya Zionisme yang mengabsahkan perbudakan, maka ngabring di Eropa ke Afrika sareng ke Asia menyerap hasil alam mereka, orang-orang dibudak di dama budak itu diabsahkan oleh Bible dalam tanda petik teh ya, Bible nu parantos tragedi teh ya. Jadi Bible dianggap pembenaran. Negara Spanyol, negara Belanda, Inggris, mereka bertindak seperti itu diabsahkan oleh kitab suci. Diabsahkan oleh kitab suci. Ayat kitab Kejadian pasal 10. Kantos yang mengadukan kenyataan Nuh teh terdampar, kemudian beliau bertani, kemudian dia mabuk karena minum perasan anggur terlalu banyak. Kemudian putrana disebut tilu Sem, Yafet, sareng Ham. Sem, Yafet, sareng Ham. Ari Ham teh bapana Kanaan. Jadi na kitab suci mereka mah Ham teh sanes Kanaan teh sanes putra Kangjeng Nabi tapi cucu. Dina Quran pemahaman orang teh Kanaan teh putra Kangjeng Nabi Nuh. Dina kitab Kejadian mah Ham teh cucu, Kanaan teh cucu. Da putra nama Ham. Ham punya anak Kanaan. Eta teh prinsip naon margina sabab anak sareng cucu dina Islam, dina Quran dan yang lain sama. Hartosna mun teh aya bapana diganti ku anakna, dina waris geus saperti kitu. Mun aya bapana anaknya tidak, tapi kalau tidak ada bapaknya, anaknya yang tampil untuk mengganti posisi dan mengambil semua haknya. Di anak sareng cucu seperti itu. Teman dina Quran teh aya cucu, anak saja. Tapi di mana anak cucu. Nah, dina ayat-ayat ngenaan waris tidak ada cucu, anak, tapi anaknya maksudnya gitu. Nanti mun tidak ada anak diganti dengan cucu, anak laki-lakinya. Anak laki-laki, cucu laki-laki dari anak laki-laki itu penggantinya. Terus ke bawah seperti itu. Kaluhur ayah, mun teh ayah bapak. Kete ayah kakek ya, kakek. Loren kakek lagi, lodai kakek lagi. Jadi cuma dua, ayah dan kakek. Kakek pengganti ayah. Selama ada ayah, kakek tidak dapat bagian. Kalau ayah tidak ada, kakek yang dapat bagian. Kakek yang mana? Yang mana aja yang ada. Saluran ayah kabeh kakek. Di arah yang sama gitu. Jangan perkawis karena ante putra ante cucu itu tidak prinsip dalam bahasa. Tapi yang menarik teh, ai si Hama teh hormat. Bapana anu mabok lajeng bugil tidak berpakaian, kangen Nabi Nuh cara mabok diomong-omong cenah kitu ku Hammah gitu.
Lajang aya sem yang Japet kaceda bisa ajrih ka bapa teh. Gambaranna kumaha ditutupan ramana tapi teu wanteninga mundur nyana kayan duaan sem sareng Japet yang bantuan kayan mundur gitu. Geus caket akan ditutupan. Itu menggambarkan potret kumaha Ham sareng Sem sareng Japet hormat ka kolot, Ham kumaha teu hormatna ka kolot. Si Hamah wiwirang bapa diomong-omong, Sem sareng Japet mah ditutupan bari dirina teu wantuninga. Nah, nanti itu dina Injil, dina kitab Kejadian. Nuh bangun, keluarlah itu laknatan, keluarlah supata cik bahasa Sunda mah. Celakalah Ham, berbahagialah Sem dan Yafet gitu. Ham dan Sem dan Yafet akan jadi majikan di kemah-kemah mereka, dan Ham jadi budak mereka. Sem dan Yafet jadi majikan-majikan mereka, Ham jadi budak mereka. Ham teh nu ngarunaikeun bangsa kulit berwarna. Sem sareng Yafet ngarunaikeun bangsa kulit putih itu. Jadilah disebutkan tadi teh ya, a Bible defense of slavery. Itu kesimpulannya teh. Bible membenarkan perbudakan. Bible justru mendukung mendasari perbudakan. Orang yakin sanes ieu nu bener teh menuju diobrolkeun ayeuna. Mereka menjadi alat untuk pembenaran tindakan-tindakan para tiran, tindakan-tindakan para pemimpin yang kejam. Eta makna akhirnya kesimpulannya imperialisme teh didukung ku Bible gitu. Kolonialisme teh berdasarkan Bible gitu. Itu mereka yakin bahwa itu berubah. Tapi tadi teh lain balik yang anu asli lantaran memang susah meureunnan teu wangsul kana asli sasami lari. Ayeuna bagaimana pisahkeun gitu. Jadi perhitunganna maleres tapi tindakan follow up nah tindak lanjutnya salah. Lantaran agama tegah teh tinggalkeun gitu. Sanes pemurnian, panurang pemurnian. Bapak-bapak dari mun bade jujur apakah di agama kita sudah ada tragedi belum? Nabi wah dina hadis seueur ulah ngajadikeun makam tempat salat. Seueur panggalana disebut eta. Nah kita pikir tapi kejadian kumaha ayeuna. Bahkan yang dilarang Rasul mereka lakukan gitu kan. Jadi tragedi oge. Tekengeng kultus dina sama seueur tina tindakan Rasul, tindakan para sahabat. Tidak mau ada kultus. Tapi ayeuna gitu kumaha sucina para imam, wali, para wali. Jadi tragedi itu sebenarnya terjadi juga. Secara diam-diam eta pergi pertama gina Persatuan Islam salamina diperlukan di tiap waktu, diperlukan tiap waktu. Dina mangsa dunia gitu ya terus bolak-balik terus. Jadi di abad 19 bersama dengan itu kan di orang Islami kesadaran bahwa penjajahan itu tidak manusiawi gitu. Seperti seirama dengan kesadaran mereka tentang keagamaan itu. Sami sareng lahir Protestan, lahir pembangkangan terhadap Injil gitu kan. Tapi nanti ujungnya sanes memurnikan agama tapi dipisahkan ujungnya itu beda gitu. Diurangi pan ayana sekolah-sekolah di Belanda teh pan kanggo eta. Untuk menyaingi pesantren. Lantaran pesantren mendidik orang jadi melawan pemerintah gitu. Itu tadi kata dasarnya asana teh pangaroba sekolah Belanda teh naon lain hayang minterkeun. Tapi rek mencetak orang-orang setia terhadap Belanda. Di pasarnya diajar bahasa Arab, di sekolah Belanda bahasa Belanda, engke taat ke Belanda. Di sekolah diajar nahwu sorok, Quran, hadis, jadi itu diajar filsafat. Itu mau jelas. Sekolah Belanda tidak mengajarkan agama, mengajarkan filsafat. Tidak mengajarkan bahasa Arab, mengajarkan bahasa Walanda, jeung bahasa Jerman.
Kan juga ilmiah gitu ya, padahal seharusnya sedang mencuci otak. Sehingga anak-anak muda tidak kenal bahasa Quran, tidak memahami Quran hadis sebagai falsafah, tapi filsafat barat gitu. Itu yang melahirkan berikutnya jadi sekularisme, komunisme dan sebagainya. Seperti itu. Jadi kurikulum sekolah mah tergantung sahanu kawasa dan mencetak orang-orang yang taat kepada pemerintah, pegawai-pegawai baik, pekerja-pekerja keras gitu. Nah, terjadi di Korea, terjadi di Jepang begitu, orang dicetak jadi mesin-mesin yang setia, produktif. Bagaimana meningkatkan produktivitas ya tahu. Nah, orang majeng ayeuna kita tidak akan, Allah tidak akan merubah nasib kita kalau kita tidak merubahnya sendiri. Di mana Allah teh? Itu teh, oh jadi, nah, jadi jalur populer. Tandanya gitu. Di ayeuna pan masih kali itu. Allah tidak akan merubah nasib kita kalau kita tidak merubahnya sendiri. Perlu diyakini. Padahal itu selesai tidak benar. Kata kuncinya naon? Inna la yughayyiru ma mate nasib. Atau segala perkara mate. Atau yughayyiru ma da ieu teh mubham. Isi mubham yang bisa diterjemahkan itu ya ditakwil bebas dan mubham. Karena itu Allah mau ngerubah nasib orang di Quran nama tapi diartikan nasib. Allah mau merubah situasi ekonomi orang, lamun orang tengah rubah mana diterjemahkan ekonomi gitu. Padahal sana para ulama teguh pendirian upi aya lapan mubham seperti kieu, cari bandingannya di ayat lain gitu, pakai standar yang ada penjelasan di ayat yang lain. Salah satu sana satu saja jalan keluar, tapi memanai mubham dalam kemubhamnya tidak boleh. Ika bi anallah lam yaku mughayyirun nikmatan. Allah tidak akan merubah nikmat. Itu ayat di ayat sejen mah mate nikmat. Allah tidak akan merubah naon mate lain segala perkara nu mubham teh ya nikmat. Ana maha ala kaumin nu anjeunna maparin teh nikmat ka satu kaum hatta sehingga dia kaum itu yugoriyu nikmat itu merubah nikmat itu bi anfusihim dengan diri mereka. Kata yang melahirkan kata-kata ari takdir teh realitas objektif, jadi baik jadi buruk realitas subjektif. Takdir mah halus jadi goreng jadi hadirna saha? Urang. Panjang geus Pak, saya awan. Saya tapi jadi awan. Urang nu ngagorengkeunana. Nah eta maksudna mah nikmat yang Allah berikan itu baik. Tapi bisa berubah karena kaum itu yang berubah dirinya sendiri, merubah nikmat itu sendiri. Gitu. Tak kita nusalah nama satu bagian ahli tafsir yang benar seperti itu, bukan segala hal. Mak teh mubham, idmar ada yang disembunyikan. Bagaimana caranya? Satu, mencari ayat yang lain untuk membantu bayannya. Atau dikira-kirakan tidak bisa bebas, masa gala dikanamakeun ya kumaha perlu pidato. Urang mah loba prestasi, lamun urang nu teu ngarobana sareng prestasi. Allah mau ngarobah nasib urang sehingga urang ngarobah nasib urang sorangan. Jadi teh nasib gitu. Karena itu banyak orang tidak memasyarakatnya. Sukses menerjemahkan Quran dengan tidak tepat, tapi lantaran hasilnya saya ya tidak apa-apa. Sebetulnya pragmatis. Mungkin sebetulnya pragmatis. Proses tidak penting. Kumawe hasilnya halus-halus, hasilnya goreng-goreng, kita pragmatis. Kumaha tungtung, namun tungtungna halus, halus. Tungtungna goreng, goreng. Kita pragmatis.
Boleh jadi keduniaan nggak apa-apa, tapi di agama kan proses kemudian teks itu kan perlu dipelihara teh ya. Sebab lamun pragmatis ge teks jadi tidak penting. Nah, eta nasib ayat serat Ar-Ra'd eta unggah pamimpin pidato dugi ka ayeuna kitu keneh we. Kumaha kepentingan masing-masing makna teh naon. Saya harus berenang para pembantuna. Saya teh pasti ustad, ulama. Nah itu bahayana teh. Dina agama Yahudi Nasrani ge nu mengkolkeun mah lain nu pidato. Apa na staf ahli dengan gitu. Nah eta nu ngamari naskah nama matak halus wae pidato mah pan. Da menang ahli. Nah, ahli agama dina bab ieu bab ngagunakeun ayat Quran maparin inspirasi, maparinan petunjuk. Nah itu nu orang dikhawatirkeun teh. Banyak ulama-ulama mang milarikeun dalil gitu. Mang milarikeun dalil staf ahli teh eta, ahli milari dalil. Da ari teu nganggo iman mah sakabeh bisa didalilan. Sa goreng patutna pagawean pasti aya dalilna, gampil nah dalil mah. Tapi kan justru orang dikasih teh justru tragedi agama masa dulu teh lantaran eta. Ketika pendeta mendalili perilaku sareng tindakan para tiran, pemimpin-pemimpin yang kejam itu, sehingga kolonialisme berdalil, tadi teh imperialisme berdalil, kemudian perbudakan dibenarkan oleh Bible cenah. Eta sanes urang. Saur pengarang kitab buku Bible Defense of Slavery karangan Reverend Josh Festive tahun 1852. Sedangkan kerusakannya ya dari zaman Rasulullah itu ya agama ke-7, 8, 9, 10. Baru ada kesadaran abad 18, 17 baru. Itu yang melahirkan pemerdekaan cenah agama. Akhirnya gitu pemerdekaan cenah agama. Dari agama ditinggalkan. Jadi kapenak masalahnya tapi follow up-na tindak lanjutnya salah. Tindak lanjutnya lain agama dimurnikan tapi ditinggalkan. Mana yang maju tinggalkan agama gitu. Mereka maju karena meninggalkan agama. Jadi turutan kurang. Menurut orang ninggalkan Islam kita dilucuti boga naon urang. Itu tak eta. Mun urang ninggalkan agama kita dilucuti. Punya apa kita? Tapi dengan dalih liberalisme, sekularisme, jadi seperti itu agama yang dibawakan urusan negara. Nah, pola pikir itu kan dari sana yang tadi saya kata memang agama merusak tatanan politik, gitu, tatanan ekonomi. Lantaran seueur dogma diasupkeun bikin mengabsahkan tindakan kedoliman gitu kan kawitna. Tapi jalan keluarnya pinenggalkeun agama terus gitu. Jadi agama antepnya jadi simbol, jadi lambang orang per orang. Gitu. Itu benang silih gambu hak asli manusia teh kaharti ai percayaan sok bisa naon. Orang tidak bisa dihukum lantaran kepercayaan manehna. Naon sih merugikan orang lainnya kan begitu. Ieu deui ieu mah sederhana. Sok disebat pangulangan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana kalangungnya wala ana abidum ma sami abadtum. Kata-katanya seperti ini sami ma la a'budu ma tuh ya. Wala antum abidum ma lajeng ma lagi dua kali ma dengan ma nu ieu cara tenang bapak-bapak ma ieu cara ieu ma nu dieu nu diibadahan objeknya ma'budnya ieu ma'budna nu ibadahanna objeknya ma'bud. Jadi nu kudu beda jeung orang kafir teh kahiji objekna kadua carana sanes pengulangan. Ma yang pertama bicara dengan cara, tentang cara. Yang kedua bicara tentang objek ma'budnya itu. Cara orang ibadah teh juga cara ibadah maranehanana. Nu ibadah ku urang beda jeung ibadahan ku maranehanana.
Pangeran urang mah qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ai pangaran marenana tah seperti itu. Surat Al-Kafirun kayak gitu, bukan pengulangan. Tapi ma yang pertama itu cara, ma yang kedua tentang objek ma'budnya. Maka didukung ku hadis-hadis gitu, dina hadis geuning aya man tasyabaha biqaumin fa huwa min cara. Man tasyabaha biqaumin fa huwa minhum itu cara. Ari pola perubahan di Nasrani mah jantan tempat-tempat upacara, waktu-waktu upacara agama kuno diganti eusina gitu. Tadi teh nah 25 Desember lahirna Isa sanes. Sebelum ada upacara Natalan, sudah ada upacara pada 25 Desember tentang yang lain yang berkaitan dengan kemusyrikan, berkaitan dengan dewa dan sebagainya. Maka datang Nasrani itu diganti etana, diganti upacaranya jadi kelahiran Isa tak gitu. Persis seperti tahun baru. Eta mah nyata di ensiklopedia eta diserat. Dilap deui si murid gaduh di Lombok halaman sekian sebagian bahwa upacara tahun baru itu asalnya tina upacara agama penyembah berhala di Romawi kuno gitu. Aya dewa jadi dewa Janus, maka Januari teh Janus. Dewa Janus teh dewa masa depan, gerbang. Patungna beungeutna dua, kahiji sadang ka tukang. Beungeut ka hareup, beungeut ka tukang, lumegeut teh dua dewana teh. Sabab dia adalah dewa masa depan dan dewa masa lalu. Kawitna bulan teh sapertos ayeuna, bahkan kawitna ngan 10 per setahun teh 10 bulan. Asalna dengan perkembangan zaman, dengan penelitian astronomi kemudian jadi 12. Matang dewa-dewa ngawakilan tiap bulan, tapi aya nu pindah-pindah lantaran dengan asalna 10 jadi 12 teh ya. Jadi Januari teh lain ngaran bulan, kawitna mah ngaran dewa. Februari Maret tapi sami sadayana ngaran dewa-dewa yang pada waktu-waktu itu dimuliakan gitu. Eta malumrah dina sadaya agama ge pan. Jadi menghormati fenomena alamnya, bukan mensyukuri nu ngadamana, tapi fenomenanya. Eta margina dina Quran li ilafi quraisyin ilafihim rilata syitai wa sayfal ya'budu rabb hadzal bait gitu. Wala menyembah baitnya tapi rabb hadzal bait. Tadi agama kuno mah kan angina di semate mataharina gitu kan seperti itu. Di agama Yunani kuno kayak sedang Romawi seperti itu. Nah, jadi cara Nasrani mendakwahkan nanti gitu. Jadi ibadah-ibadah terus aya gitu diganti ku eusina nu anyar. Lain yakin Yesus dilahirkan 25 Desember, enggak ada orang yang yakin. Sebelumnya sudah ada. Nah, di eusian ku memperingati hari lahir Isa gitu. Di urang ge kitu. Tiluna tujuhna teh aya dina agama hiang. Mangga aos seratan Pak Marsadek. Tapi aya dina agama hiang. Nu pupus balik ka imah, neang imah hari ketiga 7 kan gitu 40.000 kan. Aya teh dina agama karuhun. Pan urang sareng Cina teh pan saturunan. Indo-Cina kan dia teras pan agama urang baheula sarua. Mata teu aneh. Dina agama Cina aya, di urang aya. Seueur nu kitu teh. Tak kumaha carana para wali teu digentos etana, diganti eusina gitu. Persis seperti pola itu teh ya. Teu ngagentos, teu ngaleungitkeun tapi digentos eusina. Eta margina aya tiluna, tujuhna asana maca jampe diganti ku maca Quran seperti itu. Terjadilah kondisi nu patingal ku urang sadaya. Tinggal patarosana eta teh naon? Apa kebaikan atau tragedi buat agama? Itu kan seperti itu. Rupina iwatu iman sadaya urang maos sakitu penjelasan anu sok sanaos dina
teksna mung 4 paragraf 4 paragraf namun bagi raos meyakinkan orang sadaya birahe nu dipeda mah urang teh kalintang pisan pentingna. Rasul diutus di masa tragedi itu. Ketika agama sudah sangat berubah jauh dari asalnya, bahkan dalam ketuhanannya pun gitu. Bahkan dalam ketuhanan ari beda dina ibadah malah tema kan sebenarnya ke furu sebatas itu. Tapi beda prinsip kan tidak mungkin. Kenapa kita tidak bisa bersama-sama dengan Syiah? Karena sudah berbeda dari konsep teologinya. Konsep teologinya berbeda. Imam mereka lebih mulia kan daripada Nabi seolah begitu. Bahkan Allah lepas kadang nama dikirim teh Ali pilih teh kemudian jadi Muhammad gitu kan. Dina si Ahmad gitu. Karena wali itu dimaksum gitu. Dan seterusnya jadi sesah badai nyaketkeun sareng Syiah karena memang berubahnya dari prinsip. Tapi sareng sanes kita masih bisa bertukar pikiran karena Qur'anna sami, hadisna sami, cuma pemahaman dan cara menentukan sikapnya yang berbeda. Lewat para ulama dengan ijtihad kelompok, Persatuan Islam kan urang. Pasrahkan ke ulama, orang mah beres deh gitu. Yang punya kapasitas ijtihad tidak semua orang. Maka ijtihad buat umat tidak ada ruang. Kenapa? Tidak punya kapasitas. Tapi alhamdulillah kita masih punya ruang untuk berdialog dan orang masih punya kebebasan. Sanaos kada balap jeung nu ngaruksak tapi balap sareng bebersih. Tapi tiasa dibayangkan lamun tetep dina jalur utama na parantos loncer kumaha. Terutama tadi dihariwangkeun menjadikan Nasrani berubah jauh dia berubah teh lantaran kolaborasi sareng nu kawasa. Agama ruksak lantaran kolaborasi sareng nu kawasa. Eta margin aya hadis langka disebatkeun. Gitu. Rasul dadawu al fuqaha umana urusul malam yadhulud dunya. Ari ahli fikih teh dia pewaris para rasul selama mereka tidak masuk ke urusan dunia. Naon maksudna teh para sahabat ya naon maksudna kitu? Ma dukhuluhum naon masuk ke dunia teh? Bukan anti dunia. Naon dukhuluhum teh? Itba'us sultan jadi bemper para sultan. Kebijakan sultan dipangdalilankeun. Itu yang menghancurkan posisi ulama. Padahal dia adalah pemegang amanah para rasul. Dina hadisannya pan warasatul anbiya sami, ieu mah umanaur rasul sami. Selama mereka belum terjebak dengan dunia, ditaroskeun madhuluhum fid dunya, naon terjebak dina dunia teh itba'us sultan. Sakitu kahaturkeun hapunten gede aja kacapan kirang urana. Oke, mudah-mudahan sugri nu diaos setiap kacapan yang kasayan, setiap huruf di padeungan kasayan dawuh Rasulullah sallallahu wasim kuring macana bahwa bapak-bapak anu ngipingkeunana. Mudah-mudahan jantan wasilah kangge pangampura Allah oge dimudahkeun dina sagala niat saya urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.